My name is Reverend Christopher David KANYENDA, lead pastor, MSONKHAMANJA CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to MSONKHAMANJA CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Koma ife tidzalimbika mkupemphera ndi kutumikira mawu. Ndipo mawu amene anakonda unyinji wonse ndipo anasankha Stefano ndiye munthu wodzala ndi chikhulupiriro ndi Mzimu Woyera. Ndi Filipo, ndi Prokolo, ndi Nakanola, ndi Timo, ndi Pamena, ndi Nikolao, ndiye opinduka wa ku Antiokeya. Amenewo anawayika pamaso pa atumwi, ndipo mmene adapemphera anayika manja pa iwo, ndipo mawu a Mulungu anakula, ndipo chiwerengero cha kuphunzira chidachulukatu ku Yerusalemu, ndipo khamu lalikulu la nsembe linamvera chikhulupirirocho. Ndipo Stefano wodzala ndi chisomo ndi mphamvu anachita zozizwa ndi zizindikiro zazikulu mwa anthu. Koma anauka ena iwo ochokera msunagoge wa Beteniu ndi aku Nerano ndi Alexandro ndi mwa iwo aku Kilikiya ndi aku Asia natsutsana ndi Stefano. Ndipo sanathe kuyilaka nzeru ndi Mzimu amene analankhula naye. Pamenepo anafuna anthu akumpitira pansi ndi kuti tidamumva iye ali kunenera Mose ndi Mulungu mawu a mwano. Ndipo anautsa anthu ndi akulu ndi alembi, namfikira namugwira iye nadza naye ku bwalo la akulu. Nayimika mboni zonama zakunena munthu ameneyu saleka kunenera malo oyera amene ndi chilamulo, pakuti tinamumva iye ali kunena kuti Yesu Mnazarayo amene adzawononga malo ano nadzasanduliza miyambo imene Mose anatipatsa. Ndipo anampenyetsetsa onse akukhala m'bwalo la akulu, naona nkhope yake ngati nkhope ya mngelo. Amen. Tipempherenso. Mawu anu Ambuye akhale chikhalire chifukwa cha atumiki anu ndi onse pa banja lino amene mudawapatula ndi kuwayitana ku utumiki. Pomwepo pokutumikirani ife zichitike zinthu zonse zimene mufuna za pa iwo amene akukhulupirirani. Ndipo lolani Ambuye kuti mawu anu tsono akhale moyo mwa ife ndi tsogolo, popeza mawu anu mudalemekeza koposa dzina lanu. Pokhala pompano ife ndi kumva mawu anu sitidzakhalanso chimodzimodzi, pakuti inu ndinu woyera. Fakilandirani ulemu ndi matamando mu zonsezi mu dzina la Yesu. Amen. Chithunzithunzi cha mpingo ndi chimenechi, holistic approach to ministry, utumiki kuona magawo onse. Ndipo machitidwe chapter 6 amaulula chidziwitso ndi nzeru zimene mpingo udali nawo chifukwa cha Mzimu Woyera amene ankawatsogolera kuwazindikiritsa. Ifa Mzimu Woyera ngwa nzeru ndi wachidziwitso. Nthawi zina chifukwa cha kupereweredwa kwa chidziwitso chathu timanyozetsa Mzimu Woyera. Ndi moja anthu amaganiza ngati kuti pena anthu opemphera amaganiza mbali imodzi, amakhala ofoka ku zinthu zambiri. Ndi moja anthu amalephera kuti atike pa mzere wabwino, amambuchita nafe mantha kuti utatutsate gulu ili ukhoza kukhala ngati ndiwe wodwala, ngati kuti ndiwe wamisala, chifukwa cha machitidwe athu osati chifukwa cha Mzimu Woyera ayi. Mukamuona mpingo poyambirira pomwe palibe cha misala chiluoneka. Kuyambira tsiku la Pentecost pali nzeru ndi chidziwitso basi. Ndifake kusokonezeka ndi machitidwe osoneka bwino ochititsa manyazi siza Mzimu Woyera ndi zathu amenewo mavuto athu. Ndipo tisamanamizire kuti watiuza Mulungu kapena watichititsa ndi Mzimu Woyera kuti tizichita mopanda nzeru ndi mopanda chidziwitso. Popeza tamuona Mzimu Woyera poyambirira pomwe pamene mpingo wayamba pa tsiku la Pentecost, amene makhamu kutsata bwinobwino mukhoso ndiuzo ticha misalayo nchiti. Poti number 1 Mzimu Woyera atatsika a Galileya osadziwa ziyankhulo
anayamba kuyankhula ziyankhulo za anthu wena zazikulu za Mulungu, osati za misala koma zazikulu za Mulungu. Ndipo pa chapter 2 cha machitidwe tidamva kuti mitundu ya wanthu idati tili kuwamva mchiyankhulo cha kwathu zazikulu za Mulungu. Na misalayo njiti apa kusokonezekako nkuti apa chifukwa wena amati kuti akakhala born again umene luzooneka ngati osokonezeka anthu sangakumvetse umaoneka ngati wa misala. Ayi, misalayo njathu kusokonezekako mavuto athu amenewo, koma Mzimu Woyera ndi wa smart, alibe kusokoneza kulikonse, alibenso kusokonezeka kulikonse. Difakali yeso sokonezeka abwerere ayang'anenso mene Mulungu amachitira zinthu zake, aona kuti ayi ndithu palibenso choti anthu sangatimvetse sangakumvetseni chiyani. Poti pa tsiku la Pentecost Agalileya osaphunzirawo anayankhula ziyankhulo zonse za dziko lonse lapansi, ndipo anthu amene ankawamvawo adanena kuti tili kuwamva ali kuyankhula zazikulu zikulu mchiyankhulo cha kwathu. Tsono usokonezekako nkuti pamenepo. Akakhala wena anthu amene Satana adawatuma amene anapezebe choyipa pa zabwino, ndi muja wena adati amene wamwina amwakachasu chifukwa adazerera kumwakachasu, akamwakachasu amachita misala. Kuli ngati anthu amene ndi fiti amanganiza ngati aliyense amatamba, anthu akuba amanganiza ngati aliyense ngwakuba, anthu akonda chigololo amanganiza ngati aliyense amachita zomwezo. So akuti amene wamwakachasu chifukwa nkhalidwe lawo ochokako amakhalira imeneyo mwakachasuyo. Koma palibe kusokonezeka kulikonse kwa iwo ambanja la chikhulupiriro amene Mzimu Woyera adachita m'moyo mwawo. Amen. Wosamalola kusokonezeka, wosamalola anthu azinena kuti inu ndinu osamvetsetseka misala chifukwa mudalandira Yesu. Mabodza amenewo sizoona, amenewo mavuto a munthu, mavuto wake. Ndipo inu mudaona Petro akuyimirira nayamba kuperekera umboni za chimene chidachitika pa tsiku la Pentecost, na wafotokozera uthenga wabwino kuyambira pamene iwo adauma mtima napereka Yesu namkhomera pa mtanda. Anthu nadzimvera chisoni nadziguguda pa chifuwa nati tichite chiyani muna inu abale. Petro nati tembenukani mtima, udzipulumutse nokha kumbadwe uno okhotakhota. Anthu 3,000 adatembenuka mtima. Chukhota nchiti apa popanda chokhota chilichonse. Ndondomeko yabwinobwino, mpingo sudamba m'misalayi, ndipo chiyambi chake ndi mphamvu ndi ulemerero wa Mulungu zikulu zikulu zimene ndili kuziyankhulazi, zimene Mzimu Woyera adachitira mpingo. Ndipo tikadakhala kuti tinawerenga chapter 3 cha machitidwe nthawi ya mpingo, mukaona kuti Petro ali kuchiritsa opunduka chibadwire, kuchiritsa matenda, ntchito za Mzimu Woyera, kuchiritsa odwala, kudzera mwatumwi, kuyankhula machiritso pa wanthu, anthu amasulidwe kuzowazunza. Ndipo chapter 4 tikadawerenga mukadaona kuti Petro ndi Yohane ali ku bwalo loweruzidwa pa mlandu wakuti banja adachiritsa munthu. Ali kuwayankha ndi chidziwitso ndi mphamvu komanso ndi kulimba mtima. Ndipo oweruzawo ali kunena kuti tadziwa adayenda ndi Yesu. Tili kudziwa kuti ngosaphunzira ndi opulukira koma aluyankhula ngati maloya chifukwa tadziwa akhala ndi nzeru yakumwamba ankenda ndi Yesu. So mukhoza kuona kuti palibe cha misala apa. Ndipo pa verse 23 la chapter 4 amanena za okhulupirira athamangira kupemphera. Ndipo pa verse 32 akuti madyerero a Khristu oyamba. Pa chapter 5 pali nkhani yokhudza Hananiya ndi Safira, anthu amene adagulitsa munda wawo na akapereka kutchalichi. Palibe kanthu zina adabisa koma kugenda mtengo nchamuna chomwe adapereka kwa ndithu. Mzimu Woyera adawapsera mtima chifukwa adachita chinyengo, adawaphera mkachisi kuti mpingo usungike wa moyo, pasakhale kukhazikitsa chinyengo. Mpingo ukadali wakhanda, ukadali waung'ono, precedence, anthu asamaphatikize. Mzimu Woyera adawapseza wanthu pa chapter 5 kuti azichenjera, azidziwa mfolo, asamachiteza chinyengo kumaphatikiza mchipembedzo. So chapter 6 pali nkhani yokhudza chidziwitso cha mpingo. Anthu opemphera azikhala mchidziwitso. Ngati anthu atafuna munthu wa chidziwitso, opemphera azikhala kutsogolo ndi chidziwitso. Mpingo unkenera kukhala kutsogolo ndi chidziwitso.
ma service amene anthu amafuna kunja adayenera kumapesa kumpingo kumene kuli chitetezo cha mawu, chifukwa mawu a Mulungu ndicho chotchinga chabwino cha zinthu. Anthu sankafunika azipeza zinthu zabwino kuchokera ku secular world, sinkafunika zinthu zabwino azizipeza ku mpingo. Ndifaka azungu a mission atabwera kuyambitsa ntchito ya mpingo, ankabweranso ndi zipatala for social services, kuyang'ana za umoyo wa wanthu, kubwera nda under 5 clinic, kwina kwa anthu alupita kumwamba pakwalandiritsa Yesu, kwina kwa anthu azichita uchembere wabwino ndi kuayikira zipatala, ndi kuyika ma section okhudza zakudya za wanthu amene ali ndi malazimasi ndi kwa shoko. Imene timati holistic approach to ministry. Amen. Osamatele ayi. Mpingo dafunika uziona zinthu zonse mwanjira ngati imene. Osapeketsanso zimenezi ayi. Ife ndife opemphera chotsani department ya kwa shoko ndi malazimasi. Ife timapemphera basi. Musa za uchembere wabwino chotsani under 5 clinic ife ndife opemphera. Ayi. Ndi umphawiwo. Ndifaka wanthu amachita mantha ndi anthu opemphera amaganiza ngati ngamisala, chifukwa kuganizidwe kawo nkachabe sizoona. Social services ndi mbali imodzi ya chiyero, ndi zinthu zimene Mulungu adazikhazikitsa. Mukakawerenga ma Mulungu yambira kale chimene Mulungu ankayankhulira ndi Mose kuti ndamva kulira kwa Israeli pamaso pa Farao, mese ndi nkhani ya social services. Mese Mulungu ali kuganizira Israeli welfare yake yakuthupi, sinkhana uzimu rai. Mose upite kwa Farao ukalimbane naye mpaka na Israeli atuluke, ine ndidzamthandiza Israeli. Ndi nkhani yakuthupitu, ndi nkhani ya social welfare, kumuganizira munthu kuthupi. Holistic approach to ministry. Ndine Mulungu wa Israeli, wakwasunga, wakwadyetsa, wakwaveka, wakwapiritsa kumwamba. So Mulungu amayang'anira zinthu zonse. Chapter 6, mpingo udali ndi anthu oyenera kwasamalira, koma padasowa chidziwitso pang'ono koyambirirako, makamaka kumbali ya Helene, amene adabwera kudzadandaula kuti ife tamasiye athu sauyang'aniridwa bwino, kupatula kwa amasiye akwa Ayuda, koma amasiye akwa Helene sauonedwa. Koyambirirako nchithunzithunzi chotiuza kuti pasamapezeke wamasiye pakati pathu, ngati kuti mpingo palibe. Munthu aliyense wamasiye m'bale wake ndi mpingowo, ndiye tanthauzo lake. Koma nyengo zimene timakhala wamasiye amadziwika kuti uyu wamasiye, osowa mtengo ogwira, odyera kunthiko, omba zipupa pakati pa chigulu cha wanthu olemera, omalimbana magalimoto pa gate, kiyuma bumper to bumper, jamming pa gate la chalichi, koma momwemo muli wamasiye omba zipupa odyera kumtengo. Where is the spirit? Mzimu wa Ambuye ali kuti? Ndi mpingo wanji umene wakuti wina akhoza kukhala odyera kumtengo, odyera kumthiko, omba zipupa, wamasiye odziwikiratu, osowa kalikonse. Anthu alumaombana ndi magalimoto kumasowa podutsa mchalichi, kumasowa pochita paki galimoto, kumalengeza mchalichi galimoto yakuti yatseka anzako, wena adutsa kuti. Pomwepo chifukwa nchiyani? Umene ndi mpingo wanji. Nzotheka ubwereranso ku mpingo oyamba uja. Awuzana zanu kuti nzotheka nditubwereranso ku mpingo oyamba uja. Fangati sitibwerera ku mpingo oyamba uja, tamnakwira Mulungu, tambera zinthu zake, tachita divert zinthu zake, tasokoneza modelo, tasintha brand. Ndipo situfunika tisinthe brand ya mpingo. Ngati ndi progress, we must progress for the better. Osa tusintha brand ndikuichita water down, ndikuichita detail, nkupanga zinthu zina zosiyana ndi original. Inu mudziwa mmene zimasinthira mbewu zina kumunda. Kuti munthu udabzala mapira, zaka zitatu zinayi zisanu, zasanduka zinthu zina. Zasanduka uona kuti simapira asati. Kwameta kulira kumudzife tudziwa zimenezi. Mapira usintha udzasanduka zinthu zina, uleka kukhala mapira aya. Mdziwa munthu udabzala mapira, nchiyani chachitika. Koma udonongekeranji mpingo.
Yesu tsiku lina adayankhula ndi ophunzira wake m'buku la Luka adati unali mwambi wokhudza mulimi adati antchito adati kwa mwini munda, mbuye tinapita ku munda koma tapeza kwa namsongole, kodi simudabzale tirigu yekha wachoka kuti namsongole? Ndiye Yesu poyankha mufanizo la adati mdani wanga adabwera ndi usiku kudzabzala namsongole munda wanga wa tirigu. Ndipamene padonongekera mpingo, koma ndizotheka kubwereranso. Fakanthu ambiri ndaulesi safuna kuti mpingo ukhale ngati wayamba uja chifukwa cha ulesi. Afuna mpingo ukhale ngati zimene amafuneyo ku nyumba kwawo, kukokera mpingo mpaka na kupanga influence to safe lowa ulesi, kupemphera uleka basi ukhala ngati iwowo mpaka na aliyese uyesetsa kuti mpingo usakhale ngati ujokale. Chifukwa mpingo wayamba uja anthu ake ankakhala opemphera nthawi iliyonse, ankakhala pakati pamaso pakati pa chiphunzitso cha atumwi nthawi iliyonse kunyema mkati, sankajomba kwa nyema mkati. Koma siku ano anthu amafuna mpingo uzikhala ngati wa kunyumba kwawo, basa layo kene mngonero ramadya munthu akafuna, ngati salufuna sangadye basi tonse. Ndi aliyese atamanena maamenewo mngonero ramadya munthu akafuna, ngati salufuna sangadye. Ndi aliyese atamanena maamenewo ndi ukhoza kukhala mpingo wanji. Ujene zopereka atu osamachirumirizana, zopereka ndimene munthu wafunira, ngati sapereka alufuna, ngati apereka afuna, na aliyese atamati ngati apereka afuna. Tikhoza kukhala mpingo wa mtundu wanji ngati mpingo sungakhale ndi discipline opanda ndondomeko zoyendetsera mpingo kuti apa tizilekeza poti, mpingo umene ukhala wa mtundu wanji. Ndiye ine ndekha ndanena ku vestere kuti akula mpingo amene saoneka ku vestere sabwera ntchali chimuno mpaka na mwezi nka wina nka nthawi yawo yatha, expired date 2 weeks to come, tisankha munthu wina kuderako akhale mkulu mpingo. Chifukwa sitingakhale mkulu mpingo kuti sabwera ku chalichi amatsogolera anthu oti amabwera. Ayi, palibe zimenezo. Ngati ye sabwera ku chalichi, sapezeka ku vestere, sapezeka ku session, sitimuona pa zinthu za mu mpingo, adangoyika bachi atautsogolera dera, anthu azibwera iye asamabwere. Ayi, ndiye ufunu uwononga mpingo oyambako kumeneko. Nifake tidanena kuti sitizisunga anthu amene sachita nawo zopereka koma munsika amalowa. Ndipo amadzana miziru mphawi kuchalichi kokha kuno koma kunsika amapita nkumadya deire. Chifukwa ndi kuti mpingo ukutha, sukhala ngati tizikani kusamalira wanthu, tizilephera ulipirira wanthu sukulu ngati mpingo, tizilephera kuyang'ana anthu amasiye. Ndifake mu mpingo mathu makhala amasiye ozunzika osowagwira, chifukwa zowathandizira palibe. Mulanthu aulesi amene sachita chilungamo ndi zinthu zawo. Ndikupatsani chitsanzo. Kodi nyengo ino yokolola aliyese atati wachita chilungamo nabwera ndi tithe yachimanga ndi masika nkusunga, china nkugulitsa, china nkusungira amasiye ozunzikadi, osati amasiye aulesi ndi osayamika opanda kugwira ntchito. Koma tili ndi anthu ajonena kuti ngakhala atagwira okha ntchito amafunika be support, amafunika kuagwiriziza. Kodi chingatikanike nchani? Koma zimatikanika. Mpingo anthu 3000 masiku malephero kwana matumba 200 feke ncha chaka china akwana auzena zanu chaka china akwana. Chaka chino yosapereka tithe yachimanga timuika pa Facebook, ife tikudziwani nosalimi tikudziwani, tikuikani pa Facebook. Tidzalengeza maina azidzayenda pa Facebook maina chokukomeka apa mpalaini wose dziko losera pasi abakhala adzaenda maina kuti ajakupha mpingo ndi aona ni maina anda amene ajakumapha mpingo afuna tizilephera usamalira abantu. Fuka umphawi wino mabwera chifukwa cha anthu amene the sleeping giants, anthu amene ali nkuthekera kochotsa umphawi pakati pa mpingo ndi amene amabweretsa umphawi. As a result timapeza gospel ina yomanena kuti ya muno sitidabwerere welfare, ife tupita kumwamba, muno tizilalikirana zopita kumwamba, ngati ulibe fees ukazione. Ayi, zoti ngati ulibe fees ukazione sizoona. Mpingo nkafunika munthu akadwala umtenge upite naye kuchipatala, umene asibwera abale wake tamulipirira kale. Kodi munthu wina sadapeza ovulala pa njira
namtenga napita naye kuchipatala nane nampatseni mankhwala aliwonse mulembe invoice ndikamabwerera ndidzatani ine ndidzalipira munthu mmodzi. Ndiye mpingo uzilephera munthu udwalira pa chalichi mpaka nukadzifera yekha ku nyumba kwake kusowa chompatsa chifukwa kulibe choti mpatsecho. Ameni. Ali ndikhutu amvi chimene mzimu anena. So ine ndikungonena za amene mpingo udayenera kukhalira kandi no ulesi kasi tidzakhala ngati mpingo wayambawo ndimene mwakonzera koma umu ndimene mpingo udayenera kukhalira ndipo ma standards yawo Mulungu adasunga sadawachotse ali chikhalire sangasinde ma standards munthu Mulungu chifukwa cha ulesi wa munthu ndokazi wake iwo adasankha kuti aziononga mpingo ndiye basi Mulungu titsata inu ifeso mpingo uti usintha ma standards ake akhale ainuyo ojomba ayi Mulungu ma standards ake akadali chikhalire ndipo adzapereka madalitso kwa anthu amene amawaona pa network ndi kuntsata po zinthu zake basi ndimene Mulungu amachitira. So chimene akuchita atumwi amva dandaulo la aherene amene atayidwa palibe ntchito zachitumikiro chakuthupi pakati pa aherene ndi pamene atumwi ajaonera kuti tayiona ntchitoyi tinayionera kumbali njofunika akuti sankhani amuna 7 atumikire pa ntchito ya lilifi. Ndi pamene rankasankhidwa tu Stefano ndi anzake ku ntchito ya lilifi kutumikira wanthu mavuto a tsiku ndi tsiku ku zinthu zimene zili zosowa direct zosoza ngati mmene tabweramo timayenera kuti tiziti ngati mpingo amene akudziwa kuti wiki ino sadya asatuluke muno ndiye kuti kuvestereku kukhale kuti kuli bread, kuvestere kukhale kuti kuli tirigu, kukhale kuti kuli matumba aufa. Akamachoka muno anthu ameneyo atenge tirigu atenge matumba aufa ndimene sinkenera kukhalira. Pastor hand to mouth for yomba ayi koma ndimene zinkenera kukhalira ndikuuza ndimene zinkenera kukhalira zili ndife kumapitiriza timachitazi kapena kusintha zinthu basi. Ndikuuzeni ntchito imene ankagwira Stefano ndi anzake mpaka na atumwi posankha kuti osankhidwawo akhale ambiri abwino ndi odzala ndi mzimu woyera utaziopa zinthu zimene nzoyenera kupita koyenera kupita aziziopa zizipita zonse muno bwino zizikafika koyenera kufikako samachotsedwe ndi nzeru zina zapadera mpaka naziwafikire oyenera kuwafikira. Ifetu ngati dziko mala muno tuli anthu anzeru adalemba tuma proposal ndipo chuma chitabwera kuchokera maiko ena koma kuti chikampeze weniweni oyenera kumfikirayo koma pakati papa woti namba tapita kumangoji tinangamba taphunzira kachitidwe kake ugulagula mafoni ugulira tumagali kuti tsono mwati chigali moto chonsechi mnagula kuti mkokonzekere kukapatsa mwana wamasiye chakuti umosisikampeze ovutikayo zotsala zapang'ono okuti sinakamba okuti nanakamba ophunzirira kachitidwe kake kuti kodi ugawa kwake tikagawa chotani tsono kumangoji tipita bwanji pofuna kugula chigali moto choti tikweremo tsopano mene kuti kathema siku 5 tsono ufuna ukadya somba pa lodge 5 days malawansi kumamanga manyumba wanthu pamwamba pa munthu opanda malaya kumsana koma proposal idalembedwa pali dzina la amene opanda malayayo pena tu chifake zinthu zimativuta chifukwa Mulungu amaona zonsezi. Koma ine ndiyankhula ndi anthu amene tsiku lina akhoza kudzabweretsa kusintha pakati pa wanthu amene tikhoza kuchita chilungamo. Amen. Ndipo muone zimatikanika even pa zinthu zing'ono kang'onong'ono tizonetu pa zinthu zing'onong'ono taphikani mugawire wanthuwa koma kuti ziperekedwe zaphikidwazo koma kuti alandiredwe ophikiridwawo koma kuwakhapa powagawira koma kuwapatsa chifupa kuti tsono zikatsala muti zipite kuti ajendani. Ndiye Mulungu amati ndinakuyesani pa zazing'ono ndakuonani kuti ndinu adyera singakupatseni zikuzikulu mudzapha wanthu.
ndiye atumwa akuti wosankhidwa awa khale ambiri abwino ndi odzala ndi mzimu. Ntchito ya mzimu woyera nuchititsa anthu kuti akhoza kukwanitsa kupereka masevesi kwa anthu ena moyenera. Mwayiona ntchito ya mzimu woyera ndi yayikulu kwambiri. Mzimu woyera adachita zinthu zikuluzikulu kwambiri. Osati kwangu yankhula malilime, mula ntchito ya mzimu woyera nkuti anthu aziyankhula malilime, anthu azidabwa aziti kodi misala imeneyi nchiyani. Hayi. It's more than that. It's more than that. Pali zikulu zokhudza mzimu woyera zimene mzimu woyera achita. Funso nkuti kodi mutakhala inu lero akupatseni 20 miliyoni tapita nayoni mukagawire wanthu kusankha makomiti atatu tikambata kumana tambata ona kuti mpatseyo ndani owapatsawo kwambowalalatira kaye kwalalatira sadalandire nkomwe kwaitana kanayi lero kwaitana kwabweza mawa kwaitana kwabweza nkuje mukabwereso musifulumira mwamvu musisamba m'maso pobwera kuti kandama komweka kodi mutilalatira chotereka zomwezi koma pomadzalandira koma mawu kudzedza matumba mawu pamwamba pakathandizo kang'onong'ono. Ayi mzimu woyera adabwera ndi smart services ndipo ifeyo mulungu Marino wantu timalephera kwatumikira pa zazing'ono ndithu. Sikuti koma munthu kusanduka wa moyo ifo yongoti wakusi ine mati simangoti vuta pankafunika tizisamalirana anthufe pankafunika tizisamalirana anthufe ndikuwuzani pankafunika tizisamalirana anthufe ndipo mulungu atichitire chifundo kulephera timalepheraku si zinthu ayi. Mawu mulungu adakula kupatulako ulaliki wa atumwi koma chokhacho chongonena kuti panali ena amene amafika ku anthu ndi mavuto yawo kumufikira munthu pakhomo pake ndi kudziwa zimene amadutsamo. Mawu mulungu adakula chikuza mawu mulungu siku ukuwa kokha ayi kulalikira 3 hours
tili ndi anthu ajoti akatathandiza munthu kuti amulalikira 4 hours munthu mpaka na mvuli mupese pomwepo iyo akadalalikira ande kuti wagwira ntchito pamenepo. Akatathandiza munthu kuti ulangiza chambiri ulangiza ine ndimalangiza wanthu ine ndimalangiza ana anzanga kukhuma ngulangiza mpaka malomo mpesera ntchito mwana wa mzana mankhali ulangiza mpaka mwa basi. Yesu adanena miyambi ya mafanizo ambirimbiri ndipo tsiku lina adanena kuti kodi adzatani munthu pamene akuwuzani kuti ndilibe chakudya inu nkunena kuti pita ukhale bwino ambuye akuthandize. Kodi adzakhuta wotere? Mulungu akuti sadzakhuta wotere koma inu mtapireni ufa. Ameni. Ndi chimene tuyankhula. So omana ndi aulesi amene amafuna aoneka auzimu kwambiri ziwovuta ndoyankhula inesi. Amene amaganiza ngati kuthandiza wanthu nthawi iliyonse chilichonse kuchionera mu uzimu, chilichonse kuchionera mu uzimu. Tsiku lina nthawi naka atamwalira amayi anga ang'ono ndinkakhala kuyera 23 ndi amayi anga ang'ono ndiye ndajomba ku fellowship 2 weeks chifukwa ndapita kumudzi ukayika maliro. Nditabwera ndapita ku fellowship kwathu andiona atsogolera akulu oyang'anira fellowship. Munali kuti mbale ine kuti ndali kumudzi amayi anga ang'ono adamwalira sabata nachiwiri ndili kumudzi akuti alekena akufa ikana ukhoka akufa ngati muli fifire kwa yera ndigawirani atuma uzaini 22 years ago fifire kwa chidali ndama ambiri kumakapempha ino ndiyokera kumaliro ati ndaleka akufa ikana akufa ukhoka unena amayi angawo ati atayikana ukhoka ati ngopemphera kwambiri nga uzimu chichonse amachionera mu uzimu. Tezinena zona nchifaka anthu amati daba chifaka anthu amati osalowa gulu limene usokonezeka mutu anthu ake saganiza bwino pochita zinthu. Ngati sitisamalira wanthu kuthupi taononga gawo lina limene limachititsa mawu a Mulungu kukula. Mawu a Mulungu sakula nulaliko okhoka. Ameni. Mawu a Mulungu sakula nulaliko okhoka. Ndifake kukula kwa mpingo sikuchitika ndi munthu mmodzi ayi. Ntchito iliyonse imene mumachitira ena amu mpingo muno anthu amene mpemphera nawo limodzi kuwaona monga makusowa kwawo magawo asiyanasiyana m'manyumbamo muli kukuza mpingo uno. Foma mpingo sukula ndi chinthu chimodzi ayi. Koma mukhozoona kuti what we live is the opposite to this. Chimene amadziwa anthu chokhudza mpingo ndiko kuzunzana kwa kachetechete kuyimba limodzi ngati zedi pamaso kudyera limodzi mngonero ngati zona kuseli kunkumateketana ngati chiswe koma kuzuzana koma kupeputsana koma kuthirana madzi koma kunyozana koma kunongerana mbiri koma kukazikana tsonga koma kudelerana koma kuona wina kuti sadalape koma kuona wina ngati akadali ochimwabe. Basi ndi zimene anthu amatidziwa nazo koma sitinenera kukhala choncho. Mulungu adakula verse 7 chifukwa cha ntchito za lilifi zochokera ku mpingo oyamba. Pankafunika ife kupemphera kwathu tisabwerere mbuyo kuti tsiku lina tidzaoneka anthu ogwirika. Tsiku lina ndinkayankhula ndi session ile kuti kusuluku pamene tikupita kutsogolo ngati nkutheka tiyambe at least mabasale aja sukulu yathu yomwe kuona anthu ofutikiratu amene sangakhale ndi access ya private school kuti nkulipirira mwana awiri atatu ayambe kubwera kuma pa basale tiziwolipirira ndife amayimba sukulu popeza tili nayo. Kuyesa koseko kuti kodi tikhoza kubwezeretsa mpingo kuti ukhale ngati oyamba uja tikhoza kukwanitsa kuti mpingo ukhale ngati oyamba uja tingathe zimenezi. Ifo ngati sititero ndithu tukonze chinthu china chosiyana andi mwina Mulungu akayang'ana amati ichi chinchiyani ife memo tavalavala ma uniform koma Mulungu osauona mpingo pa network
fa mulungu amaudziwa mpingo pa network kulingana oyonga mayeso amadziwa zimene mneneri ulemba kati malemba zanu kamadzadza mapages 12 alibe nazo ntchito oyonga yama kachonga chilungamo chizimene amadziwa kuti zimene ulembedwa ndizi fa kanthu amalemba maambirimbiri amati ndeso oyonga akomvere chisoni fora adzadza mapages 5 nkulemba akandimvera chisoni oyonga ayi amakakupatsa 2 yacholembera basi yacholembera ujeni 2 kuti mwina ungamaisa ngati kuti ngochimwe ye koma suda chire chilungamo so zikozoteka kuti ife ndi mpingo ngati meti maonekeramo kumadziwika ndi zinthu zina koma chilungamo palibe kodi makitiviti amene timakhala nawo atsiku wa nthawiwa awukwanira pokhala mpingo oyamba ndi kuti aliyese amene ukhala ndi cautious imene aliyese aziti tsitsitsi kodi nkuti mudzaona tsiku lina pang'ono ndi pang'ono tuzibwezeretsa ku mpingo oyamba uja kusalana kumaona ngati wena alibe sofunika kumaona ngati ena ndi grade 2 ya wanthu mu mpingo zuulula mmene tidawonongera mpingo chifukwa mpingo oyamba anthu sankaika na magrade kuti awa anga grade 2 awa ali pa grade 3 awa ngosafunika ngati awa kudalibe lero timangoyankhula mpaka amakundife ofanana koma pamachitidwe azinthu zimaoneka tikamatuluka panjapo opatsana nawo moni ngosankhika otukhosi yankhula nawo zodziwika ngosankhika wena sangapite kwa abusa abwezedwa wabweze kuti uonekere we munga kabere abusa munthu muoneka ngati akaba kungomuona kungomweroza kungosagireti koma mpingo oyamba sudalotero ayi ndipo nsotheka kubwereranso ku mpingo oyamba akuti ndipo chiwerengero chakuphunzira chidachuluka ku Yerusalemu na awutchulira nji ku Yerusalemu alutchula ku Yerusalemu kuti chifukwa ngati kuli resistance ya conversion kuti munthu atembenuke mtima ku Israel ku Yerusalemu kuli number 1 pa nkhani ya resistance inu yonse mungati mupita ku Israel lero mukalalikira mzeti haleluya haleluya mbirimbiri chamachita kuno chambira haleluya kaulaliki kangono haleluya 47 simungakwani ku Israel akachira akakuyankhani ndani anthu ake they are so conservative ndipo sizopheka kulalikira Yesu ku Israel ngati mmene angaphekere kunoko ku Africa ndi wanthu amene zinthu sidali m'manja mwawo koma sadazirani pachizima pheka linazo pomwepo ndipo Yesu sadawauza kuti Yerusalemu Yerusalemu ukadadziwa nthawi imene Mulungu adabwerudza kupulumutsa ukadakula mtima wako koma sudadziwa cha Mulungu kuli resistance osatamasewera ndipo chikhristu ndi chovutika kuopsa ku Israeli ndipo chikhristu nchapang'ono kwambiri ndipo kuti numkhosa kungopita pa msika basi wambomba mmanja kena kuyitanitsa wanthu landira Yesu manja laka mmamba ku Yerusalemu sizopheka koma akuti chifukwa cha ntchito zalilifi moyo wa reach out and touch kufikira wena ndizovuta zawo kenaka nkwauza kuti Yesu ndi wabwino anthu ambiri ku Yerusalemu adatembenuka mtima amen tindano aja amene sangatembenuke mtima chifukwa numulira polalikira takumvera ni chisoni chifukwa polalikira mulira ndi chimodzimodzi m'manyumbamo tikana aja oti simungakonze kwasintha chifukwa cha mawu chabe chifukwa kuti mwana ngovuta ndisipana naye ndi mawu ena ine ndimalangiza kuti mwana akavuta zedi lekani kuyankhula naye mkondeni msandutseni bwenzi lanu mziyenda naye muzimuuza kuti kuchititsa manyazi kwako kuonekere pamodzi ndi ine azitiona wanthu kuti ndimakhala ndi munthu wochititsa manyazi akhale mbwenzi lanu akhale mzanu akhale m'bale wanu kapita naye kulikonse kaenda naye ngati mwayi nkupezeka ingonkondani kazauzani wanthu kuti mwana wanga ndoyo ngakhala aoneke ngati chirombo ngakhala aoneke ngati manda yorola osadalambule dambule sodachite palibe kanthu ngwanu auzeni wanthu yenda naye kana naye limodzi ola anthu anene kuti kodi uhulelija mori munthu kumenda ndi uhulelija kuti DNA ndi yanga magazi ndi yanga ine ndizichita manyazi ndiye nkumakhala tsiku lina ndi mujama dzati koma enough is enough
ndachiritsa mokwanira manyazi makolo chifukwa siwonse amene mudzawatembenuza ife lino mudziuyankhula kokha koma ntchito zamanja kuchita zinthu zooneka kukudza mtima ndi kukudza miyoyo kukoza kusintha zinthu zambiri ifaka ku Yerusalemu anthu ambiri adalandira Yesu wosati chifukwa cha ulaliki wa Paulo koma ulalikiwo nkera limodzi ndi kukhudza miyoyo popeza anthu amene adali ndi magavu amalandira kuyankha kwa mavuto amene ali nkudutsamo. So musaganize kuti umphawi ndi chinthu chabwino. Umphawi umatipatsa ma limitations onsewa kuti kundu umphawi umatichiritsa tizilephera tikamatuluka tumuno ndimakumana nawo ena anyamata tabwera na busa taimani fizi nekutekeni koku fizi kwakuti kumamuza kuti mwana iwe undionerenemo olo ntati mpire ku vesiteleko nkanena kuti fizi atakutekeniko fizi yakupole fizi yakuti morizonu ukuonera ku vesiteleko kumene ukuonera kukhoza tuluka akupole fizi mwana iwe angukhala ulipo ndi ankupempherera kumene ndiudziwa ndithu kuti ayibodza sikuti nkupemphera kokhala ufuna uyo ayi ndiye wina amankuoneratu maso kuti ufuna nditani amandziwiratu awa nsauze kuti fizi koma ndingozi kuti mundipempherere namakuti ndimangofuna kuti mundipempherere udziwa ndithu sikuti afuna kumpempherera afuna fizi kusowa. So umphawi sinthu chabwino ayi potsiriza kuti ndipo khamu lalikulu la nsembe linamvera chikhulupiriro. Tsono nkuwuzeni anthu ali makategori ndakuwuzani kuti ku Yerusalemu kuti mlalikire kuti landirani Yesu ndi munthu ndalandirani Yesu si ntchito yophweka ngati imene ingaphwekere kuno kwa Afirika ayi si ntchito yophweka chifukwa cha Yesu adabadwira kwa iwo ndipo sodamulandire ndipo zakulu zimene mumaziona mwa Yesu osazidziwa ndipo amavuta kuti alandire Yesu ndipo anthu ake ngokadika osati chaka chatha angakhale ndiyankhula muno simungangokuti chitsitsimutso ife ujene ahwayo ndipita nditupire ukachita chitsitsimutso kujene kutera vivi basi nyamukani tiyena president basi tupire ku Yerusalemu tukachita chitsitsimutso basi tikangona anthu alukweza manja sizophweka ayi koma kuti mutumiki wa Stefano anthu ambiri ku Yerusalemu adalandira Yesu koma chotsirizira bomba lalikulu akuti asembe kunena azibusa anu ake amene amasunga chilamulo otsogolera kachisi ku Yerusalemu anthu ake ndaja mumamva kuti samavala mkanjo umodzi ayi samavala mkanjo umodzi komanso zingwe zomanga ndi mkanjo sichimakhala chingwe chimodzi ayi komanso ndi anthu aja amene ankamangirira miyendomu malamulo kumangirira dzigwinjiri mene mumu ndiye dzidzilira akamayenda dzidzilira ndi kuti zikamalira zidzakumbutsa akamayenda chamati gwinjiri ndi kuti uzilemekeza tate wako ndi amayi ako jingwiri usapembedze milungu ina komene ndekha jingwiri zidzakumbutsa gwinjiri uzikumbukira tsiku la Sabata likhale lopatulika gwinjiri kwa salu yendako ndi kuti moyo wa malamulo okhaokha malamulo okhoka sopa chadaphatikiza ena makwana 604 malamulo ndinu mwangubwera nchachidule chonguri Yesu ndi Ambuye ndi mpulumutsi wa miyoyo ya anthu perekani moyo wanu kwa Yesu ayizosatheka wamba koma akuti chifukwa cha utumiki asembe ku Yerusalemu adafika pogonja ambiri ayo nalandira Yesu khala Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wathu. Mulungu atikomere mtima kuti tidziwe ntchito yoti tichite tisamadzimve kuti tidafika tisamadzimve kuti mpingo wathu uli bwino tisamaganize ngati chikhristu chimene tikuchita lero ndi kuti chafika pamene Mulungu ankafuna. Tiyeni tisakulabe maso ndi kuona madera olephera ndipo Mulungu ndi wabwino adzabwera kutithandiza kuti tikwaniritse ntchito yake. Amen. Nthawi ino ndifunse amene ulemba mayeso stand 8 muyimirire ngati mulipo bwera ndi kutsogolo inu mukhala point of contact lero mpingo timirira tipempherera tonse kupempherera wonse amene akulemba mayeso amo mpingo muno komanso anzathu a online church amene tibasonkhana nawo pamodzi kuchokera pa line mwimapa inu mukhala point of contact kunena wonse amene alemba mayeso a 8 tiwapempherera kudzera mwa awa awapita ku Stella Marisio ndiyete tonse timirire
kuti tipempherere olemba mayeso. Tiziwatchula mayina, ena ali makomo athu, ena ali maboma, ena ali kuma boarding. Tapempherere onsewo kuti Mulungu awachitire chifundo ndipo adzaperekere umboni. 2 minutes tipemphere olemba mayeso standard 8. Okoma mtima ndokhulupirika ndinu Mulungu amene mudalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Tifuna kuyamikani chifukwa cha wana wathu amene ayambe kulemba mayeso a standard 8 lero. Tili kuwayikiza pamaso panu konse kumene ali ana amu mpingo muno amene makolo awo pamodzi ndiwo ndizo ziwalo za mpingo uno. Chisomo chiwagwere, kukoma mtima kwanu kuwachitikire, chifundo chanu chiwafikire, mwapambanitse, kulephera kwawo kubisike. Inu mukhale m'busa wawo, mukhale Mulungu wawo, mukhale chiyembekezo chawo. Ambuye wathu ndi Mulungu wathu, inu amene mudalenga kumwamba ndi dziko lapansi ndipo zinthu zonse ndi zanu. Tili kuyima pamaso panu mogonja ndi modzichepetsa, kulozetsa miyoyo yathu kwa inu Mulungu wosatheka bwanji amene ndinu chiyembekezo chathu ndipo pulumukirapo pathu. Tikuyankhulira dalitso pa wonse amene ali kulemba mayeso a standard 8. Ena ndi mabwenzi athu amene ali pa line kuchokera maiko osiyanasiyana amene timasonkhana nawo pamodzi kuchokera ku Facebook ministry. Komweko Ambuye tikupempherera wana wawo ndi adzukulu wawo chisomo kuti pamene ali kulemba mayeso a standard 8 kuyambira lero kukoma mtima kwanu kuwagwere, akakumbukire zonse zimene adaphunzira, ndi kuti aone chisomo cha thanzi labwino, ndi kuti aone kukondweredwa ku zinthu zolephereka. Kulana Ambuye ife tichepe pasi pa dzanja lanu la mphamvu, Ambuye wathu ndi mpulumutsi wathu, mu dzina la Yesu Khristu, amen. Tikale yakudalitseni, tikufulaniza bwino zonse. Osakalemba ndi mantha, mayeso amafunika abwere kumene kuti mulembe. Ngati sabwera mayeso simungakhoze, simungasinthe kalasi. Fake mayeso ndi abwino, osaopa ayi. Kukalemba osafulumira, amanebo amayika mansala yolakwa kutsogolo kuti wopupuluma achonga amenewo akumbukulako. Inu kachiteni chilungamo poyang'ana zimene mudaphunzira zifanane ndi zimene zalembedwa. Osathamanga amalemba ngati yokhoza ansala mama ka multiple choice. Yokhozeni eni makhala pa namba 2 kapena pa 3 pa C kapena pa B pa A, nkukayika yokhoza pang'ono aludze kuti yokhoza ndi C. Ndo sanguti iwoneka ngati ijayi wanzindikilola kwa zonse. So nambo yakuthandizeni pamene mukalemba mayeso. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of MSONKHAMANJA CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.